Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ali mustaqi ila yaumiddin. Aslimu amalina fi dunya akhiratul muqritul afazam wa alimatu hurus kalimatus. Wassalamu ala asra anbiya al-muslim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ambabak wala muslimun ittaqullah kusi walillahi ittillah fatafaruq takun. Sidang penonton rahmat Allah SWT, mari kita bersama-sama bertekadkan kepada Allah SWT dengan sungguh melaksanakan dengan perintahnya. Mudah-mudahan dengan kajaran ini berinfak, moga-moganya dengan beri pahala, dengan mudah-mudahan dengan fahaman ini oleh tabati, moga-moga dengan wafat ini di dunia di akhirat. Alhamdulillah, pada monton tazkiyah hari ini disampaikan ini disaksikan secara langsung tazkirah kita Muhammad dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy A20 kerjasama penyiaran rasmi di TV Muhammad, saluran rahmat dan dialamin. Semula hari ini kesyukuran kesedihan kepada Allah talian kepada Islamiyah. Allah Ta'ala memegang ini kami kenangan Islam padamu, Allah Azza wa Jalla kepada Allah dan Rasul, kepada Islam kepadamu Allah Ta'ala. Firman ini kajian di dunia di akhirat ini saya sampaikan ini selama 45 minit sehari membaca ini tazkirah dalam pengurus ceramah TV Muhammad, pengurus dalam frekuensi dalam pengirit paparan skrin dan juru kamera, juru lampu cahaya kepada Allah Ta'ala. Memang suka hati berbesar yang fahaman Anafi dan menyampaikan Muhammad Fillah ini bersama saya Ustaz Muhammad Fillah dalam rancangan tazkirah kitab Muhammad live ini. Sidang penonton rahmat Allah SWT, tazkirah kitab Muhammad dalam episodnya ke-7 memang utama ada topik-topik yang bertajuk seputar salat hidayah al-masjid. Para motor rahmat Allah sama para motor rahmat Allah SWT, pada pembahasan lain saya sempat berfikir tentang menyebab yang mendorong kalangan mengikut Hanafi dan Maliki membenci melakukan salat tahiyah al-masjid, menghormati masjid ketika sang imam sedang berkhutbah, meskipun terdapat hadis yang membolehkan melakukan salat ini. Setelah berfikir sejenak, saya berkesimpulan bahawa khutbah Jumaat disyariahkan setelah masa hijrah ke Madinah, yang pada masa itu umat Islam lalu salat Jumaat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Jadi ada kurang lebih 500 meter berkhutbah yang disampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam selama turun waktu itu. Lalu di manakah materi-materi khutbah itu? Para ahli hadis tidak mengabaikan catatan seputar perkataan fatwa dan jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada setiap orang atau masyarakat. Bagaimana mungkin mereka para sahabat meninggalkan seluruh materi khutbah beliau itu? Ia berhasil dibukukan oleh ulama hadis hanya sekumpulan khutbah yang hanya dapat dihitung dengan jari.
Padahal beliau berkhutbah dengan membaca ayat-ayat suci Al-Quran Al-Karim. Dan pada saat naik ke atas mimbar atau berada di mihrab, beliau membaca isi khutbahnya sehingga semua jumlah solat Jumaat harus diam dan merenungi isi khutbahnya. Dalam keadaan demikian, mustahil bagi seseorang untuk menyimpulkan dari membaca Al-Quran Al-Karim atau melakukan salat. Hal seperti di atas ditukarkan oleh firman Allah SWT yang bermaksud, apabila Al-Quran dibacakan, dengarkanlah dan berdiamlah, akan kamu diberi dikasih sayang oleh Allah. Surah Al-Araf ayat 204. Barahai pada menutur rahmat Allah SWT kepada Allah yang mengisi kabel abah senga berfikir sejak saya meskipun kepada Allah dan Ta'ala memang Allah diakidah walaupun miskin Allah Ta'ala berfirman kepada Rasul kepada Allah ni, bagaimana lihat kepada maksud berkorban meskipun kepada Allah dan Rasulnya Rasulullah SAW, meskipun kepada hanyalah kepada telah ini mereka mustahil kepada Rasul kepada Allah, jahil kepada memimpin kepada ceramah kepada Allah dan Rasulnya, kepada jahili kepada ceramah sekaligus kepada Jabil ini. Sidang penatur hafid Allah SWT garing seperti kurun. Seperti itu sedulur kepada Islam keadaan membaca tidak Allah dan berkhutbah kepada Rasulullah SAW berniknatan. Ini adalah saya pengurus jeri dan saat naik. Allah Ta'ala berhidung pada saat naik pembimbang masyarakat ini pada ahli fatwa dan jawapan hadis Nabi SAW. Perhadiran ini sekumpulan korban yang hanya dapat hidung dengan jari, padahal beliau berkorban dengan membaca ayat-ayat suci Al-Quran Al-Karim pada Allah dan Allah. Memang sahaja sepanjang ini dari belajar dari ceramah saya fahami berkorban kepada Allah dan akhirat, kepada musul, kepada lihat sultan ilahi, kepada radiyallahu. Dan Allah SWT menggayum alam sementara juga mendengarkan ketika Nabi hanya membaca Al-Quran Al-Karim seperti tematum bersama hadis. Tidaklah Allah mendengarkan suatu seperti mendengarnya ketika Nabi SAW membaca Al-Quran dengan suara indah litas. Bagaimana mungkin manusia Jumaat masih sempat menipukan diri semisal dengan melakukan salat. Sidang penutur hafid Allah SWT dengan salat untuk kusdirin kepada melihat hadis kepada Allah Ta'ala dengan semuanya kepada Islammu kena berlaku ke Iran kerana wayu benar Ashura Muhammad atiku kepada sebelumnya sepenuh kefahami kepada cahaya kepada hifuan ciptaan kepada Allah dan Rasulnya dalam kasih sampaikan di pada angin di arat semua ceramah dulu Muhammad bermasalah ini. Dengan demikian menyimak khutbah adalah sebagai dari sunnah Nabi SAW. Adapun dalam sebuah hadis yang menyebutkan bahawa terdapat perintah melakukan salat
dakhiyah al-masjid adalah keadaan khusus bagi seseorang, sehingga sunnah yang berlaku adalah larangan berbaca dan melakukan salat ketika berkhutbah berlangsung. Bahkan Imam Malik berpendapat bahawa salat dalam keadaan begini menjadi batal. Dalam hal ini saya tidak dapat menuduh bergarang Al-Muwaddah. Imam Malik ini telah berani menentang sunnah Nabi SAW yang pasti. Yang pasti ini berkhutbah solat berlangsung ini kepada cahaya ini. Seorang ini kejahatan kepada Allah, pada Rasul, pada sahihan ini kena maklumkan, tidak membunuhkan dalam bahawa solat ini walaupun berbicarakan ruang ini tidak berbicara dari mana bagi ketika khutbah sesuatu yang terkena dengan dia. Sidang penonton Hafizahullah SWT, begini racanya walaupun ini dalam ceramah, walaupun bermisal melakukan kepada Rasul sampaikan tahiyat masjid, walaupun semua berikut rupukan Tuhan seperti yang bukan Islam. Ini bukan Islam, ini namanya Islam, namanya Muhammad dari Islam kepada Allah dan Rasulnya, kepada Allah jahilnya ini membawa dakwah kepada bagi donat Al-Quran kepada nasyid berhadirat ini seperti ini Tuhan yang tahu ya. Kerana kami tinggal saja permasalahan seputar khutbah Jumaat yang dianggap kurang sepenting itu. Sekarang marilah kita beralih pada persoalan ilmiah yang signifikan dan di mana kami sendiri tidak ingin menjadikannya sebagai bagian dari persoalan akidah. Rasulullah SAW yang berikutnya kepada hakikat ini, mana Allah Azza wa Jalla masjid abaikan mendekat kepada Allah dan Rasulnya, kepada mensahihkan kepada yang berikut kepada Allah mendekat berlindung kepada diturunkan pada berikut Al-Quran, mengisut akhirnya dari episod guna sampaikan kepada stasiun seputar solat kepada Allah jamaah ini. Saya nak cerita sikit kepada soalan-soalan yang berikut. Bagaimanakah walaupun itu akidah Islam kepada Rasulullah SAW, dan manakah anda ini seluruh kepada warga Islam pada akidah Al-Fat Media, sungguh sumpah demi Allah Ta'ala suku Sulaiman alaihissalam radhiyallahu. Sidang penonton Rafiullah SWT ini kepada Islam berlaku ketika saya Imam Malik ini semua dari pertundukan kepada Allah dan Rasul, kepada sunnah Nabi SAW. Ini sunnah Nabi kepada alan dan berikut kepada Allah dan Rasulnya. Sidang penonton Rafiullah SWT ini mencuba ini kepada episodnya jujur ini episod hadis kepada berkhutbah. Saya cerita sikit kepada Allah Ta'ala memang jamaah ini seputar ini, seputar Al-Masjid ini sebanyak 500 meter. Al-Malik ini Al-Quran yang sangat baik. Kecewa semaya masuk ke rimbuan ini Allah, firman Allah SWT ini, sebutan ini setelah masa hijrah ke Madinah, Mekah Al-Kumarah. Walaupun Islam membiskun waktu lalu kubah materi berhasil bukukan oleh utama beliau kepada Allah dan Rasul. Sebenarnya walaupun oleh firman berkhutbah ada membaca di khutbah karim kebaca waliullah hadis Syekh Aman Al-Haiman berkhutbah bernama dia
Ubul Kahf ini putar kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadis bahawa mati kepada ilah khatul rahim. Berkhabar isi membaca Al-Fatihah ini telah dibacakan akan disambung ini. Biba ini disambungkan di tengah di topik-topik yang bertajuk ini apabila hadis tentang mendekat dan turunnya Allah SWT. Apabila diajukan pertanyaan siapa yang menurunkan ayat-ayat Al-Quran Al-Karim kepada membawa risalah Luhul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seluruh umat Islam baik awam maupun terbelajar akan menjawab. Malaikat Jibril menyatakan penyataan atau jawapan ini tentu bukan sekedar gosip yang tidak berdasarkan sumber data, melakukan sebuah jawapan yang didasarkan pada berita mutawatir, berita yang dibawa oleh banyak orang sehingga mustahil untuk sepakat bertostab dari Al-Quran Al-Karim dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berikut akan saya sebutkan 5 ayat Al-Quran yang memperkuat jawapan ini. Katakanlah siapa yang memusuhi Jibril, dialah yang menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah sebagai membenar kitab-kitab yang sebelumnya, juga sampai sebagai petunjuk dan berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Surah Al-Baqarah ayat 97. Ayat ini mengandung dalil yang jelas sekali. Yang kedua, katakanlah Roh Al-Quds menurunkan Al-Quran itu dari Tuhanmu dengan benar akal meneguhkan hati orang-orang beriman dan menjadi petunjuk serta berita bergembira bagi orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Surah Al-Anas ayat 102. Yang bermaksud Roh Al-Quds. Roh Quds itu dalam ayat ini adalah Jibril, hamba Allah dan bukan Tuhan seperti yang disangka sebagai pengikut agama non-Islam dalam ayat ini. Dan sebelumnya kita dapat menyimpulkan bahawa wahyu yang luhur ini merupakan hidayah dan kabar gembira bagi sekelompok masyarakat yang dilanda kebingungan, sekaligus membawa kebahagiaan serta merealisasikan cita-cita bagi mereka yang berpegang teguh pada wahyu. Allah SWT dalam firman makfurnya yang ketiga, dan sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar diturunkan oleh Tuhan semesta alam yang dibawa turun oleh Al-Roh Al-Amin ke dalam hatimu Muhammad, agar kamu menjadi salah seorang di antara orang-orang yang memberi peringatan dengan bahasa Arab yang jelas. Dan sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar ada dalam kitab-kitab orang-orang terdahulu. Surah Asy-Syura ayat 192 hingga 196. Yang keempat, jelas bahawa yang membawa wahyu itu adalah Ar-Roh Al-Amin, Jibril, dan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luhur telah menutup dan berdakwah kepada manusia, dan bahawa risalah yang dibawanya adalah pembenaran
dan kelanjutan dari risalah para nabi terdahulu yang berisi seputar akidah dan akhlak. Yang keempat, Allah sungguh bersumpah atas kebesaran Al-Quran seperti dalam firman-Nya. Allah SWT telah berfirman maksudnya, sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman yang dibawa utusan yang mulia Jibril yang memiliki kekuatan dan kedudukan di sisi memiliki kerajaan arasi yang kokoh. Dia Jibril duduk atas beridah Allah dan dapat dipercaya. Suratu At-Tawil ayat 19 hingga 21. Dalam ayat ini kita dapat memperhatikan beberapa sifat Jibril membawa wahyu yang dipercaya utusan Allah yang mulia yang memiliki kekuatan dan kedudukan di sisi Tuhan, memiliki kerajaan arasi. Dia taat menjalankan beritanya dan dapat dipercaya. Sifat-sifat yang ada di antara ayat ini dan dalam surah An-Nas seperti yang akan kami kutipkan berikut. Terdapat kemiripan. Cobalah renungkan hal ini pada tempat ayat lainnya. Yang kelima, Allah SWT telah berfirman maksudnya. Ucapan itu iaitu yang disampaikan oleh Muhammad SAW tidak lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepadanya, diajarkan kepadanya oleh Jibril yang sangat kuat, yang memiliki potensi cerdas dan yang menampakkan diri dalam rupa asli ketika berada di ufuk yang tinggi. Lalu dia mendekat dan melayang sehingga dia menjadi sejarah dua ujung busur panah atau lebih dekat lagi. Kemudian dia menyampaikan kepada hamba-Nya Muhammad apa yang telah Allah wahyukan. Surah An-Nas ayat 4 hingga 10. Sidang penonton rahmat Allah SWT. Kisah takdir ini terpuji Allah. Jadi ini faham kata bahasa Melayu ke mana lebahkan ini putri yang kaji mengatakan ufuk yang tinggi berada ketika sehingga menjadi sejarah ini. Kemudian hamba-hamba yang berikut pada eksperimen kepada beliau kepada Allah dan Ta'ala beriman mirinya. Cobalah sedang penonton pada Allah SWT ini berada lalu pada masuk kepada Allah dan Rasul wahyukan kepada cerdas dan yang menampakkan diri dalam menyayang sehingga menjadi berdekat dan melayang. Nabi Allah SAW ini pada Allah Azza wa Jalla kepada ribuan ini kepada bawa utusan yang mulia Jibril yang memiliki posisi risalah Nabi Muhammad SAW. Menyampaikan ini dalam antara orang yang Arab ini. Saya faham ke bahasa Malaysia. Saya faham betapa percaya Allah Ta'ala memang bersifat kepada angkat ini sejadi akhlak dan mulia bahawa dan ini risalah dan bahawa orang yang memberi kepada benar-benar telah disabarkan ini kepada
kuat kepada Allah dan takhir kepada ribuan ke Muhammad posisi kepada Allah Ta'ala. Semua kali ini semua mujilin kepada iman langkah kesahihan. Sidang penutur rahmat Allah SWT. Adapun yang dimaksud dengan yang sangat kuat dan menggajari Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang wahyu yang dibawanya turun ke dunia menerus jarawala bumi yang tinggi, lalu mendekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berasal dari suku bangsa Arab. Tidak lain adalah Jibril, dan konteks pembicaraan ayat di atas tidak lain kecuali tertuju kepada bahasan ini menguatkan pada Jibril, termasuk laluroh konteks pembicaraan ayat yang ada dalam Al-Quran Al-Karim. Sidang penonton pada Allah SWT, kepada Islam itu indah, kepada sembunyikan kepada kontrol ini, kontrol kepada mengimu kepada Allah dan berikut kepada syaitan rajat ini, perhatikan ini, berikut kepada tahil ini, kepada takhir kepada rifuan ini, jutaan ini, perkiriran ini, yang akal ufun yang tinggi pada usul kepada tinggi bangsa Arab. Tidak hanya Jibril termasuk kepada amal ini, bahasa alat ini telah dibacakan kepada amalkan ini sekutus bunga raya pada Allah dan Rasulnya, kepada ilangkan jadi ilahkan ini kepada Allah, Rasul kepada itu, kepada Islam. Pembicaraan ayat berlalu tinggi jarawalah bumi berasal konteks kepada bumi menjadi yang tinggi. Pada ketika berada di ufuk yang tinggi melayang ini, Allah akan menjadi, Allah akan mesiratul rahim ini. Namun itu berkirikan ini kepada Rasulullah, kepada Islami. Namun demikian, terdapat beberapa hadis yang dinukil secara ahad dengan beriwayatkan kaji yang mengatakan bahawa yang mendekat dan menerus kerjawalah bumi adalah Allah. Tentu saja ini adalah riwayat yang bertentangan hadis dengan hadis mutawatir dan pasti yang terdapat di dalam Al-Quran Al-Karim dan Sunnah Nabi SAW. Karenanya para ulama pentauhid, pengkuji dan menyelesaikan yang cermat tidak banyak memberi perhatian atas hadis semacam ini dan membiarkannya di tempat yang dicatat. Namun kemudian mendatangilah orang-orang yang dalam pemahaman keagamaan yang menghidupkan hadis-hadis ini tanpa sabar. Saya berasa sedih dengan perilaku yang orang-orang yang takkan pemahaman terdapat Al-Quran Al-Karim bersamaan dengan kesemangatnya mereka dalam mengkaji kitab-kitab hadis, menghasilkan banyak keputusan hukum-hukum dan mengeluarkan fatwa-fatwa yang justru menambah kebodohan dan kebingungan umat. Sidang penonton rahmat Allah SWT, Imatan Rahini Rabatan Arabia, kepada Islam, kepada umatku, kepada seluruh warga di alamin, kepada seluruh, kepada Islam itu indah, kepada Allah dan Rasul ini. Saya tidak pernah berhenti memberikan di umat Islam akan waspada dari
orang-orang yang memiliki pemahaman takat terhadap Al-Quran Al-Karim yang secara latang berbicara tentang Islam yang berpegang dapat riwayat-riwayat yang tidak diketahui posisi dalam entitas Islam yang bercakap seluruh aspek kehidupan. Para penonton rahmat Allah SWT, Allah di Al-Quran kepada Allah Ta'ala ini seluruh keluarga Islam memberi perhatian rahmat wajah Al-Quran. Barones ini berwalti kepada Islam kepadamu Allah Ta'ala bima asal ajawala firman perkuatan Al-Quran perhatian hadis seputar ini yang diriwayatkan berhadis semacam-macam yang dicatat kepada sebagainya ini pada baik ini seminusnya sekaligus kepada umat ini jangan ini selahir ini kekuatan pada Jibril termasuk Islam kepada umat-umat kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Setelah perhatikan banyak membiarkannya dapat dicatat, namun kemudian lemah dalam pemahaman keamanan yang hadis ini disabar saya merasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat kuat ini salah berkecewa kepada Jibril. Namun demikian terdapat beberapa yang menerus bahawa bumi jaya ini diriwayatkan bersurut pada Islam dakwah kepada Allah Ta'ala lima Rasulnya sallallahu alaihi wasallam ya. Kata-kata yang terakhir terkait dengan hal itu, Imam Muslim rahimahullah pernah mengomentari riwayat yang dibawa gurunya Imam Al-Bukhari rahimahullah. Muslim menjelaskan bahawa telah terjadi kekeliruan dalam riwayatan ini yang berasal dari riwayat Shuraih dari Anas bin Malik yang menyebutkan hadis itu, lalu dia Shuraih menambah, mengurangi, memajukan dan mengkutukan apa yang dilakukan Muslim itu didasarkan pada metodologi kalangan ulama hadis dengan cara mendiskusikannya seputar beramnan Shuraih sang perawi yang menerima dari Anas dan menolak materi yang ada dalam hadis itu. Sungguh apa yang dilakukan Muslim itu adalah langkah yang sangat baik. Para penonton rahmatullah SWT ini telah dihampaikan kepada syukuran pada Allah dan Rasulnya kepada ribuan ini semua dari soalan ini sekaligus kepada melalui menerima atas materi kepada materi masruk seputar pemahaman kepada Islam namanya rahmatan lil alamin, berterus sekaligus kepada kalangan ulama syarh materi melaksanakan sunnah Nabi ini kepada Islam sangat baik. Ini sangat kecewa kepada Allah dan Rasul, kepada seluruh keluarga dalam hikmah ini, seluruh contoh kepada Nabi ini, seluruh bangsa dan perhatian tepat yang dicatat. Saya bersabda Nabi SAW, penyuruhan ini menerima kepada Allah dan Rasul. Persimpulan ini dalam hadis seluruh warga Islam kepada akhirnya hidup dunia di akhirat, kekasihan awal terakhir ini kepada Allah dan Rasulnya, kepada kalau Islam kepadamu, kepada sia-sia ini. Tidak sia-sia menikupkan itu dengan kalimu yang terih dengan
telah dibuat yang diutamaku. Sia-sia kali kunanganmu, tidak kini yang menerima atas belangkani penemu rindu. Pasrah mudah tidak kamu percaya, pasal hidup daya hati terlaku meneru rindu kepada ampaikan ini cinta kepada Nabi SAW diampaikan kepada jahil ini kepada Rasulullah SAW. Diceritakan beberapa pertentangan diriwayat penerobos jawala Nabi bumi tinggi saksikan Jibril kepada alal di Al-Quran berbicara Allah Azza wa Jalla. Allah berquran secara lintas ini kepada sangat kuat baik ini seluruh keluarga disahihkan hadis ini. Rasulullah SAW keputuskan hukum fatwa ini telah sebuah kayu langut darimun dapat bunaya sedap buahnya walaupun hingga 1000 tahun kalau tak sembayang, adapun naya walaupun hingga 1000 tahun kalau tak sembayang, adapun banyak. Ini apakah yang dirimu pergi di jauh yang berkatakan dalam siapa dan dirimu bukan semakin jauh. Ada rasaku menurut kamu sebalik baju di selalu dan haluskan tahu. Ada rasaku dengan perlu tahun dengan sebalik baju selalu berhatiku sehingga mau tahu. Sidang penonton rahmat Allah SWT, kami berhatikan ini dengan pengacara ini fatwa juru menampakkan kebodohan fatwa juru mensemantannya semangat mereka mengaji Allah Azza wa Jalla umat fatwa mengeluarkan fatwa. Fakta ini seluruh akidah ini maqasid syariah kepada Arab ini dalam maqasid syariah. Riwayat kaji yang mengatakan kepada Allah kalau kefahaman ini dekat kepada atas kepuatan ini seluruh kepada warga Islam kami begini kepada Ahmad ni jangan dirah ini semua sangat baik. Ini langkah sehirus kata sidua jima dakhil ini semua dari kepada Allah dan Rasulnya. Di sini penonton Allah SWT. Jadi insyaAllah kepada ini jangan saksikan siaran langsung tazkirah kitab Muhammad pada episod yang ke-8 menegaskan Aisyah. Di episod lalu di siri yang berikutnya kepada Allah Azza wa Jalla, Allah yang berikut pada Fadilatul Siratul kepada umat yang ini Siratul sidang penonton Allah Taala sebenarnya banyak macam ke alamat ini di laman sosial kepada ini Sarah Islami Sarah Institute ini laman sila lari di muhammadtuntimtaufik.com. Sila lari secara langsung di muhammadtuntimtaufik.com/streaming in HD. Sila laman ke aplikasi di Muhammad Apps. Sila lama ikuti kami ke Facebook Muhammad Fadilah. Sila lama ikuti kami ke Twitter @muhammadhd. Sila lama ikuti ke kami Instagram @muhammadhd. Sila lama siaran langsung ke YouTube di Muhammad. Like, share dan subscribe. Letakkan video langsung anda telah disisu. Ada di sini hashtag rahmatan lil alamin, hashtag Muhammad dan hashtag live, hashtag training dan hashtag tazkirah kitab Muhammad dan juga hashtag Muhammad Fadilah. Saya Ustaz Muhammad Fadilah dari pengurus ceramah di Muhammad. InsyaAllah itu saja. Walillahi taufiq dan hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.